Эфирын «Малы ке шуоно» программа. Ӟечбуресь! Туннэ вераськыны ӵектӥсько тани мар сярысь. Ӵемысь сюжетъёс программаос гожъяком уг быгатӥськы шедьтыны удмурт кылъёсты. Соку быдэс консилиум люкаське. Быдэс йӧскалык редакциын малпаськом, кызьы берыктоно созэ яке тазэ кылэз. Ум быгатӥське ке, йыры курло, мылкыды куашка. Мар та кылынымы? Улон азьлань мынэ, нош кылмы солэсь бере кыле, озьы луэ ук. Тӥни таӵе малпасько шугъяськытӥсь юан сярысь кенешыны ӵектӥсько туннэ. Нош юанъёсме туннэ сёто Виктор Шибановлы, со тодосчи, кылбурчи. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Вот тани, Виктор Леонидович, мон уг тодӥськы, может, мон янгышасько, но мыным потэ, удмурт кылмы улонлэсь берегес кыле. Югдур огласянь шонер но кадь, бере кыле, мукет ласянь уд но вера асьмелэн воксё сыӵе цивилизацилэсь палэнэ кылмы кылемын шуыса. Выль кылъёс кулэ, соосты утчаны тыршиськом. Жаляса верано, асьмелэн ӧвӧл, шуом, школаын химия, физика, география, мукетъёсыз анай кылын луысал ке, со уж зэмзэ но азьланьгес мынысал. Но та пумысен но малпаськисьёс, ужасьёс вань, и кинлы со туж тунсыко, кин со сярысь чакла, соосты шедьтыны уже кутыны луэ. Мон малы тӥни та сярысь верасько? Мон тани ӵемысь гожъяськыны кутскисько ке, вот тани иворъёсын ӵемгес со луэ. Текстъёсты гожтӥськом удмурт кылын, и вот тани кыӵе ке кыл, кыӵе ке кылэз ӟуч кылысь берыктыны кулэ удмурт кылэ, яке со быдэс предложениен берыктӥськод, со пуштроссэ валэктон понна со кыллэсь, яке тазьы кин шонтӥськод но ӟуч кылэз ик гожтӥськод. Вот тӥни со пумысен мыным потэ, что вот, ну, удмурт кылмы беромегес ик шуыса, йыр но кур луэ. Асьме азьын куинь луонлык луэ. Одӥгез, вань интернациональной кылъёс, соос дунне вылэ паськыт вӧлмемын, соосты ӵемгес удмурт кылэ но берыктыны каньылгес, шуом, грек кылысь, латынь кылысь ке соос герӟаськемын, тазэ берыктонлэн кулэлыкез оло ӧвӧл. Вань сыӵе ӟуч кылъёс, кудъёсыз озьы ик пыӵамын, сооссэ но берыктыны кулэ ӧвӧл кадь. Мон малпасько, тӥ ӵапак сыӵе кыл сярысь верады вал. Но вань сыӵе кылъёс, кудъёсыз сюлэмез чепылляса ик, удмурт сямен верам потэ, ну, шуом, повторять. Повторять кыл асьмелэн ӧвӧл, повтор, шуом, повтор кылаз ик. Сое трос кылын вераны луэ. Малпан кылды, удмурт менталитетын мае ке но выльысь карыны уг быгато кадь. Яке, шуом, творчество кылэз. Ну, татын ӧжытак пелез озьы ик вандэ. Творить, выльзэ кылдытыны асьмеос ум быгатӥське кадь. Та валатонъёс, соос туж трос ик ӧвӧл дыр, соос сярысь ик малпаськыны кулэ. Куке, шуом, удмурт кылын сое валэктыны, вераны луэ, соос бордын золгес ужаны кулэ кадь. Вераськонэз азьланьтыса, ӵектӥсько учкыны Саша Бекузинлэн дасям сюжетэз, со эскериз, кызьы выль кылъёсты куто «Удмурт дунне» газетын но «Мынам Удмуртие» телеканалысь журналистъёс. Удмурт егитъёс выль кылъёсты, неологизмъёсты кылдытон борды басьтӥськизы. Интернетын «Малпа выль кыл» ӵошатскон ялэмын. Ужрадлэн валтӥсь пуштроссэз — удмурт кылмы медам сылмы, нош сое азьланьтон понна одно ик кулэ выль кылъёс кылдытыны, малпаны. Котькыӵе удысын удмурт кыл кутымон мед луоз шуыса, одно ик туала арбериослы но валатонъёслы, валанъёслы удмурт шӧмо нимъёс сётыны кулэ. Ужрад кутскиз ни, кыстӥськоз кык арня ӵоже. Нош сюроз-а выль кылъёслы инты улонын? Туннэ нуналлы элькунысь нимкылъя но шонер гожъяськонъя ӧри комиссия неологизмъёсын кык бичет поттӥз ни, но отысь ӧжытэз гинэ выль кылъёс вераськонэ пыризы. Кун Кенешысь йӧскалык политикая регламентъя комиссилэн тӧроез ульчаосын чылкытлыкез чакласьтэмъёсты кыл кутытон сярысь вераськиз. «Мынам Удмуртие» телевидениын но радиоын ӵем кылыны луоз кун, элькун, ӧри, кивалтонни, кивалтэт. Нош, кылсярысь, мукетыз ивор вӧлмытӥсь ёзэз «Удмурт дунне» газет та валатонъёсты ик мукет сямен печатла: страна, республика, комиссия, управление, правительство. Ми лыдэ басьтыны кулэ вань лыдӟисьёслэсь малпанъёссэс. Соин ик ми ваньзэ, вань со удмурт кылъёсты, выль удмурт кылъёсты, кудъёссэ, может, асьсэос но сое малпасьёс вунэто дыр. Мон малпасько, точно ваньзэ уг куто ни ужазы, ни вераськоназы, потому что со пыӵамын ӧвӧл ук ай, со пель сьӧрын уг кылӥськы. Соос асьсэос но соосты уг куто. Ваньзэ ми кутӥм ке, милемыз уз лыдӟы, уз лыдӟе ни таосыз, ни соосыз лыдӟисьёс. Вот, соин сыӵе кышкытлык вань. Выль кылъёсты кутэмзы пумысен трос гинэ индылонъёсты, ӝожтӥськонъёсты кылӥзы «Мынам Удмуртиысь» журналистъёс но. Нырысь валысь ӝожтӥськисьёс трос вал, но мон сямен, тани та вакытэ мынам эшъёс но озьы ик лыдъяло, выль кылъёсты ужамы пыртыны кулэ, соослы кылзӥсьёсмы дышизы ини, паймоно, куддыръя асьсэос но соос интервью басьтыкумы сыӵе выль кылъёсын верасько ини, но кыл азинске, соин ик мон малпасько, выль кылъёсты одно ик кутоно шуыса, кылмес узырмытыны кулэ, асьмеос улонэн ӵош вамыштыны кулэ. Выльдӥськонъёс пыртӥм ке, улон возьматэ, кылзӥсьёс но, лыдӟисьёс но соослы дышо. Огшоры улонын вераськон кылъёсъя споръяськонъёс уз но йылпумъяське дыр, но терминъёс пумысен газетысь но телерадиокомпаниысь журналистъёс огкылысь пусъё: соос кулэ. Ӧй люкетысал терминъёсты ужын шонер кутӥськемзэс но ялан эскерисьёс луысалзы ке. Вот всё равно со вылэ ик выжиськом, уг тырмо кылъёс удмурт кылын вераськыны. Мынам валаме, удмурт кылын вераськыны тырмо. Чапак вот гожъяськыны, шуом, яке радио, телевидение пыр, газет пыр веран понна, татын тӥ шонер шуиськоды. Ну, та ӧръя ужаны, утчаны кулэ. Ну, мон валамъя, 100 выль кыл луиз ке, улонэ пыӵаз ке 30-эз, со туж умой вормон. Малы ке но малпало, 100 выль кыл ке, 100-ез пыӵаны кулэ шуса. 30-эз пыӵаны кулэ, со умой утчан шуса. Ог 30-эз соос пӧлысь кытчы ке но, кызьы шуом ни, кыед кадь кыльыны кулэ, утчан. Но ог 30, шуом, кыл кудӥз кыле на, соос азьланяз кытын ке но чапак кулэ луыны быгатозы. Угось кыл азинске, али шуимы ке, сыӵе кыл вал, ӧз кельшы, ӧз тупа, нош мукет югдурын со шуак тупаны быгатоз. А кызьы тӥ малпаськоды, вот тани та, шуом, выль кылъёсъя огъя куронъёс луыны кулэ ӧвӧл-а? Вот тани, шуом, татын, огъя басьтыса, шуом, 250 кыл, тазьы. Вот. Тӥни та тани 250 кылэз ойдолэ ку кутыны тыршоме газетъёсын, радиоын, телевидениын, журналъёсын. Если кутӥмы ке, кин тодэ, может, милемыз даже уз но валалэ. Вот. А кин тодэ, валазы ке, может, со улонэ пыӵалоз. Может, огъя куронъёс сыӵе кыӵе ке но кутыны кулэ. Ну, мон малпасько, кылэз кутон ласянь тазьы сюлэм жугыса кышкатъяны кулэ ӧвӧл, со пыӵам интые пумит гинэ луод. Но татын, мынам валамея, вань профессионализм. Вот кызьы тӥляд али сюлэмды висе, сюлэм висе ке, адями соку утчаны кутске, но аслыд утчано медам лу, соку юрттосъёс луыны кулэ. Нош сюлэм уг висьы ке, ну, сыӵе адямиос но ужаны луыны кулэ, мынам валамея. Пумитъяськисьёс но луыны кулэ. Ну, туала пумитъяськисьёсты син азе пуктоно ке, мыным трос веранъёсы кельшо, но куке метафора амалэн, шуом ни, туала вакытэ, шуом, Кузебай Герд пыртысал ке кылбур кылэз, кудзэ али гажаськом, соос тазьы син азям ик пуктӥсько, шуысалзы ни, кылбур, мар со сыӵе кыл, со язык, кылмес поттӥськом. Правый язык луэ кылбур. Вань на левый язык шуыса. Ой-ой-ой, шимес, ты что там, это, туздыроно, ваньзэс улляно. Сыӵе амалэн ке критика кошке, мынам, кызьы шуод, серем но уг поты, сюлэм ӝож луэ сыӵе дыръя, но критика одно ик луыны кулэ, со ӧжытак, шуом, кин ке эрикогес малпа ке, кыӵе ке выль кылъёс, мон тазьы шуо, тазьы шуо, мед ӧжытак чакласькоз, а мыным пумит вазизы ке, мар мон вераны быгато шуыса. Туж бадӟым тау ми доры лыктэмды понна, бадӟым тау тунсыко вераськон понна. Нош али котьку сямен арнялы йылпумъянъёс лэсьтом. Ашальчи Окилэн вордӥськем дырысеныз 115 ар. Тодамы вайыны ӵектӥсько та дано кышномурт сярысь. Кылбурчи, веросчи, врач — ваньмыз со Ашальчи Оки. Кудзэ та кылъёс пӧлысь нырысетӥ интые пуктоно, валано ӧвӧл. Тодмо одӥгез: ваньзэ соосты бадӟым букваысен гожтыны луоно. Котькудаз со сюрес лёгись. Нырысетӥ кылбурчи гинэ ведь ӧй вал со, со нырысетӥ веросчи но вал. Соин ик та туж тунсыко, нырысетӥ веросчи шуыса. Та сярысь туж ӧжыт вераськиськомы. В основном кылбуръёсыз лирикаез сярысь. Но тани мон шуысал ке, лирика кылбуръёсыз-а солэн кужмогес, веросъёсыз-а кужмогес, мон вераны но уг быгатӥськы, малы ке шуоно, соиз но, таиз но солэн золэсь, сояз но, таяз но лябъёсызгес вань, сояз но, таяз но зол произведениосыз вань. Но золгес, валамон, Ашальчи усьтӥськиз кылбуръёсаз, отын нылкышно улон. Но со кылбуръёс одӥг но ӧз тупалэ со вакытэ куронъёслы. Совето власть улын нокин но шудтэм луыны кулэ ӧвӧл ук. Вылаз ик вуиз 33-тӥ ар, СОФИН уж. Ашальчи Оки кык пол пытсэт сьӧрын пуконо луиз. Сое янгыше уськытыны уг быгато ке но, гожъяськемысь дугдэ, быдэсак кошке эмъяськон удысэ. Соку шаерын трахома кузёяське вал. Азьло но, али но врачъёс тазалыкез учкыса ветло вал ведь. А Лина Григорьевна ещё синез проверять каре вал. И мынам синмы трахомаен висьыны кутскем. Выль эшелэн синмыз висе вылэм трахомаен, и мыным но кутскиз. И вот быдэс урокез бӧрдыса пуки кӧты ӝожен. Но ветлӥ йӧнатыны со доры, ӵаляк йӧнатӥз, со гинэ кутскемын вал бере. Но соизэ уг вунэтӥськы, воштӥзы укол пуктыса. Али ке но вӧсь луэмзэ тодӥсько на. Нош кыӵе пачылам мылкыдын Ашальчи Оки кошке войнае, солы, репрессия улэ шедем муртлы, оско асьме солдатъёсты эмъяны. Дораз Лина Векшина эмслужбае капитан луыса бертэ. Улонысь кошкытозяз Алнашысь больницаын тырше. Туж шуг вераны, кин со: врач, кылбурчи. Валамон одӥгез: та кышномурт туж яркыт улонэз улӥз. Солы луыса адямиос югыт дуннелэсь буёлъёссэ адӟемысь ӧз дугдэ. Нош кылбуръёсыз, ваньмыз сямен соос кырӟанлы пӧрмизы. Ӵемысь али но соосты калык кырӟанъёс шуо. Нош со ик вылӥ дунъет сётэм уг луы-а? Кема дыр ӵоже Ашальчи Оки сярысь бадӟым программа бордын ужам. Акилина Григорьевна Векшинаен ӵош ужам адямиос туж ӧжыт кылемын, но котькудӥз соос пӧлысь пусъё солэсь туж гань-гань либыт сямо луэмзэ. Тунсыко соиз но, Юкаменский ёросын но, Алнашын но ужан вакытаз со кылбуръёс гожъя вал шуыса туж ӧжытэз тодӥзы. Ваньмыз понна со нырысь ик вал врач Акилина Векшина. Тунсыко, дыр ортче, малпанъёс воштӥсько, асьмеос понна табере со нырысетӥ кылбурчи но писатель. Тодмо луизы Ашальчи Оки нимо премиез басьтэм кышномуртъёс. Туэ соос куинь кузя. Якшур-Бӧдья ёросысь Якшур гуртысь арлыдо нылкышно Валентина Широбокова. Кема аръёс ӵоже удмурт филологи факультетэн кивалтэм нылкышно Любовь Фёдорова. Дэбесысь удмурт кылъя но литературая дышетӥсь Галина Образцова. Та арня вискын ми пумиськылӥм Галина Азарьевнаен но тани мар пӧрмиз. Кӧт вылаз кыльыны ми туннэ дышетским. Йырыз шунаське, шунаське, и тымыр вылаз выльдӥське. Наташа анаезлы, Галина Образцовалы, вера пичи нылыныз ӵош ортчытэм нуналзы сярысь. Веризы пичи на, соин нуныез ум возьматэ, син медам усьы. Нош татын тани мае пусъеммы потэ. Галина Образцова тазьы нылыныз гинэ вераське, шумпотэ шуыса малпаськоды ке, туж зол янгышаськоды. Та кышномурт сюлэм шунытсэ жалятэк сётэ ваньзылы, солэн быдэс дуннеен сыӵе кусыпъёсыз тупатэмын. Мукет сямен малпаськом, со уг но быгаты. Котькыӵе нылпи понна кадь, мынам мамае мон понна самый зарни, самый ӟеч, но тужгес но мыным кельше солэн котьку но капчи сямо луэмез. Адямиос улын котькыӵеез пумисько, котькыӵе югдуръёс луо, нош солэн котьку но мылкыдыз ӟеч, со ноку но улон вылэ уг ӝожтӥськы, и ваньмызлы ӟеч кыл шедьтыны быгатэ, и кужым сётыны быгатэ. И мон туж вожъяськисько, мынам аслам но сыӵе луэме потэ. Эн малпалэ, Галина Образцоваез Ашальчи Оки нимо премиен пусъёно, соин ушъяськом шуыса. Премиен данъян муг гинэ сётӥз матынгес тодматскыны. Вакчияк верано ке, та чебер кышномурт кылбур, крезьгур гожъясь, кырӟась, ёрос радиоысь «Вераськом анай кылын» передачалэн авторез, удмурт кылъя дышетӥсь. Ваньмыз борды ватсалом на, Галина Образцова зэмос удмурт нылкышно. Шораз учкыса малпанмы но кылдӥз. Удмуртлык вираз пыӵаз дыр, шаермылэн тужгес но удмурт ёросаз кема дыр ӵоже улэмезлы луыса. Янгышам, но янгышаса сётэм юанмылы луыса тунсыко ӵошатонэз кылӥм. 16 ар улыса но мон Алнашез чопак удмурт ӧй шуысал. Отын удмуртъёслэн асьсэлэн ӝоглыксы, темпераментсы шуысал мон. Соос пӧртэмесьгес дэбесъёслэсь. Соос отын ваньзэ ӝог лэсьто, усьтыр, табыр лэсьто, кызьы мынам одӥгез тодмо дышетӥсе шуэ вал: «Аля ӟабак кадесь ми». Вот. Мар шуисько со, ма кызьы мар. Трос вераськиськом, трос дауртӥськом, трос ӵаш поттӥськом, шуэ. Вот. Ну, Дэбесын зэмзэ но калыкъёс мукетэсьгес. Татын ӧжытак шыпытэсьгес, мон шуысал, ӟуч сямен вераса, сдержанныйгес калыкъёс милям татын. И мар ке верало ке, соос кемагес малпалозы но вералозы. Тани кыл йылэ лыктыса, мар кыл йылэ лыктэ, йыре лыктэ, со ик ӵапак соку ик уз вералэ, соос малпаськозы, дунъет сётозы. Кыӵе ке но вот сыӵегес кадь калык потэ. Кылиз на мар вераны, туэ Ашальчи Оки нимо премиен данъян ужрад 19-тӥ оштолэзе ортчоз. Ӵапак та нуналэ нылкышно кенеш аслэсьтыз юбилейзэ, 20 ар тырмонзэ пусъёз. Ӵемысь иворъёс сьӧры уиськыса, ми палэнэ кельтӥськом пӧламы кулӥсь тунсыко но мур адямиосты. Ӵапак Галина Образцова кадь муртъёсты. Но малпаськоно ке, туннэ со ивор туж кулэ кадь. Нош ӵуказеяз бадӟым люкетсэ тодамы но ум вайиське ни. Гожтӥд, верад но вунэтӥд. Нош тунсыко адямиосын пумиськон-тодматскон, со, кызьы шонергес вералом ай, узыргес каре-а, мар-а. Нош таиз ивор тонэ йылпумъян ӧвӧл, но вератэк кельтэм уг поты. Ӵуказе бадӟым удмурт диктант ортчоз. Анай кылын шонер гожъяськыны быгатэмез эскерыны луоз кык пол: УдГУ-ын 12 часын но «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз 22 часын. Бадӟым удмурт диктантлы йылпумъянъёс лэсьтомы ни вуонояз программаын. Малы ке шуоно, программа котьку сямен эфире потоз арня ортчыса. Огдышем дыръя. Пумиськытозь.